Ndicela ningandivi wrong guys ne, but I feel sorry shem for laa mntu usipana i-call center responsible for ufowunela mna on the day and ba-entertain tu abantu abayana mos mna, because what do you mean undifowunela efowunini yam for undithengisela enye ifowuni? Uyandakhela masifondini, ufuna ndifele ematyaleni. Ifana xa unofika apha kum mos undithengisela i-4-5 kodwa uyazi uba ndiyijani, uthi mandiyithini lesibini ibe sisipeki. But ke asikho lapho namhlanje guys. Hayi shem, uba ufike esipani igama lam liselistini yabantu ufuneka ubafowunele namhlanje, ii-sales zakho zaba low kakhulu mshana, because ndiyidropha the minute usithi may I speak to Mr. Thobela. Eva belibiza wrong mos igama lam, first red flag, ndidropha ifowuni with immediate effect. Kubekho aba bathi gqisa bethetha 180 kilometers per hour fonini. Hi, my name is Vanessa from so-and-so. I'm calling you today to offer you this and that, blah, blah, blah. Ndiyamlinda mos aloqe agqibe ogqiba ndimbuze uba ifowuni imcimbi ivuke ngubani ke ngole nonsense ugqiba ethetha. Xa iqala ungathi uya-apologize drop. Anyway, Saturday nge-20 kaJuni sabe sisekhayelitsha ese-Vivana Center. It's comedy meets magic. Sabe sihosta sisasimenqa singumawonga simane sithi sinemilingo kodwa sinohili. Ndiyayazi mos laa nto uba kudlalwa ngam, but kunini azama uyiqwalasela for ande ndimbambe tu umjita mani uba uzenza njani ezawuyizakhe, but uyenza kamandi ke yena ke cause uyimixa necomedy. Bekho neentwana zam ke siyahokisi luphelo kodwa vusi Oleg. Ndiyayazi ke once i-roast master ibambe la mic, no one is safe. Itikiti 150 guys. Dibane khona mani ke hlikeni bubhanqa nje on a random Saturday.